Au 13 juin 2024. C'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. L'ancien ambassadeur du Burkina Faso en Libye, au temps de Thomas Sankara, Mousbila Sankara, qui avait été interpellé hier mardi, a regagné son domicile dans la nuit d'hier à aujourd'hui. Il avait été amené par des hommes présentés comme des agents de l'ANR quand il revenait de la prière de 5 heures du matin. Cette situation avait donc créé une inquiétude dans sa famille au regard de sa santé fragile. Fort heureusement, rien ne lui est arrivé. Mousbila Sankara se porte très bien. La brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité, BCLCC, a mis aux arrêts deux réseaux de présumés cyberdélinquants. Ces deux réseaux s'adonnaient au faux et usage de faux, usurpation d'identité, mais aussi escroquerie et blanchiment de capitaux à l'aide des technologies de l'information et de la communication, TIC. Le premier réseau, composé de trois personnes de nationalité camerounaise, usurpait l'identité de structures basées au Burkina Faso ou au Togo, telles que Move Africa, Ebomaf et Sakan, etc., en créant des comptes Gmail avec leur nom et leur logo. Ils ciblaient leurs compatriotes camerounais en proposant de faux recrutements. Le deuxième réseau, composé de six personnes béninoises et burkinabées, était spécialisé dans l'escroquerie portant sur la vente de la sève de moringa et du liquide de pommier pour la fabrication de produits pharmaceutiques. La BCLCC a saisi entre autres trois véhicules, trois motocyclettes, 13 téléphones portables, une boutique de vente de lubrifiants moteurs dont la valeur est estimée entre 50 millions et 70 millions de francs CFA et la somme de plus de 3 millions de francs CFA. Dans un communiqué, le président de la délégation spéciale de Bagassi, dans la province des Balé, a invité les populations de la localité à ne pas consommer les poissons du barrage de Sifoé. Selon le communiqué, il a été donné de constater une forte mortalité de poissons au barrage. Le communiqué précise également que des investigations sont en cours pour justement déterminer les causes de cette mortalité. Mais en attendant les résultats, les autorités invitent les populations à éviter la consommation du poisson provenant de ce barrage. Et c'est justement avec cette actualité que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le Flash Info Amoré, présentation Sidiki Kabri. Saban TV jɛdɛbɛr pʋʋsɛ la bara kʋsg kɩba koɛɛsã sẽn da be nugu tɩ tɩ n taasda wotone d na n wilgame t'a Musbila Sankara sẽn get b sã ne tẽngã nugã yel tɩ boond tɩ ANR neba b sẽn da wa n tɩ rɩk b na n tɩ kelg b la b lebg n talla b lame wa b zakã pʋga b sẽn wa me bũmb pa maanba yel b lebg n kẽ b zakã pʋgẽ ne laafɩ neb ninsã fãa sẽn da be b n pʋgẽ wã yaa tɩ d bãng tɩ neda sẽn kẽnga yaa b sẽn tɩ kelg b koeese baa pa zĩnd zĩigã pʋga tɩ b lebg n talla b lame n tɩ sik b zakã pʋga. Wakat kãng tɩ na wilgame tɩ Burkina Faso tʋʋm noor ning sẽn zabda ne wẽgda internet a zugã yet tɩ bool koɛ-koɛ tɩ BCLCC wa ad b sẽn paama sẽna ne neb sulla yiibu n yõg wotone yaam tɩ nin-bãmba b ra solgda b menga internet a pʋgẽ n wẽgd nebã wotone n deesd ligda del sulla yiiba b ra tʋmda ne taaba yaa Burkina be n ba Camerounais n ba Béninois n ba b naada taab n wilg bãmba tɩ yaa de bãmb tʋmda sã ne Moov Africa, bãmb tʋmda ne Ebomafe, bãmb tʋmda ne Esakane la bãmb tara tʋʋma n na n kõ yãmba yel yãmb sã n dɩk sɛba fãa kɛ b kõb masã yaa zĩ-kãng la b tũusda n wilg yãmb tɩ yãmb yao ligd sõore n wẽg yãmba b pa na n kõ yãmb tʋʋmã me sã wã loome yãmb pa na n bãnga b sẽn tees yẽ ye dẽl nin-bãmba BCLC wa yõgb lame b sẽn paam bũmb n dee be be n paama sã ne mobilsã tãabo tagsɩ moto rãmbã tãab me pʋ-taab dãmba tɩ nug n bãnga yaa bõn-piila tãab la b sẽn paam reega b leb n paama sã ne mõnta wa kaamã sã n kool fãa gilli a yaa bũmbu sẽn na n ta million 50 bɩ 60 bala 60 la b sẽn dees woto ne wã d sã n gese b sẽn na taaba da yaa tɩ b sẽn maan yɛla Burkina Faso kãona b sɩd n wa neb hal wʋsgo tɩ BCLC wa boond Burkina Faso nin-buiida tɩ d modg n pa mobg taab pʋgẽ tɩ d sã n wa yãnd wa neb sẽn yaa nin-wẽns n wẽgd yãmba ba yaa internet zug la b tũuda bɩ ween zẽk tɩ koeesa t'a bãmb bãmb mi b sẽn na n maan bõe ninga. Wakat kãng tɩ sẽn tũud n moon koɛɛga na n wilgame tɩ Bagasi mairie wa rãmba a wilgame bala tɩ yaa zĩm n kiid sã ne citoyen baraza pʋga zĩma sẽn kiida bãmb mi sẽn yaa bõe ning me n kʋʋd zĩma rẽ so tɩ boond nin-bʋɩɩda tɩ ned fãa gada meng ne zĩma sẽn yit citoyen baraza pʋgẽ wãbre tɩ bãmb na n bãnga bũmb ninga sẽn yaa soaba bala b na n kẽ veesg pʋgẽ n gese yaa bõe n kɩt tɩ zĩma yik n kiid wotone dɩl na nan yaa tɩ wilgame tɩ bãmb sẽn nan pa yiis bũmb ning sẽn yɩ sababa yaam tɩ ned fãa gada menga tɩ zĩm ning sẽn yit bala sẽn beene wã bʋbrã wãba b ra rɩka n kõ bũmb ye nananda tɩ tẽngã taoor dãmb wa bãnge sẽn yaa bõe ninga. Saban TV get bar pusi la barka kʋsg ne wakat fãa sẽn get tõnda kiba koɛɛsã sẽn da be nugu tɩ tõe n dɩk n taase la woto pʋʋsi la barka.